Urian itu hatta, tapuk kama pertanyaan ngata di Bornginon. Marede mahita sian bukwede nomor 26 ayat 2 dohot tolu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomoni rohana, mar parbuehon parbue mar hite-hite saluhut ulaon na denggan. Oleh hamuma Jahoba, mar hite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona marhite olopolop. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Sailehon jalapatu buma dihami haporsiaon na sitong. Tabay ma haporsiaon nami ganupari. Asalam tugu. Lehom ma dihami holong ni roha na somar pangasi. Asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami mabain lomo ni rohami. Sayoloy pangiduan nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Turpuk ni epistel di pertanyaan ngata Bornginon. Ima surat natinongos ni Apostel Paulus. Tuhuria Kolose. Sian Kolose tolu ayat 10 lalu sahat 20 sada. Ujaha madihita. Hamu akaparopuan, oloi hamu ma hatani hamulia munabe, songon natama di rohan ni Tuhani. Hamu akabawa, haholongi hamu ma pardihuta munabe, jalaunang majuking hamu maradopon nasida. Hamu akadakdanak, sadok pangoloi mahamu dinatoras muna, aido di halomohot Tuhani. Hamu aka ama-ama, unang kita lihamu aka anak komuna, asa unang madele, ido sahatna. Mertua ma natumangihon hata ni debata, jala no peopsa. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 420 sada ayat sada dohot tolu. Asa
damai na sian debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Barita nauli nagabi jamita dihita di pertanyaan bodarion tersurat mai di buku Ede sian si Salomo, manang Kidung Agung, Bidualu, ayat 5, 1 ayat 7, hujahama tutonga-tongata. Isedo ulaning ibana nama naik sian halongonan, jala marpangusadean tu hasudungan ni rohana. Ditoruni hau ute manis au manungguli holong ni roham. Laos disido diae inataho, disido ho ditubuhon na manubuhoko. Bahen maau songot titin sahap tu bagasan roham. Songon titin sahap tu botohomu. Aitung nagogo do roha haholongoni. Songon gogo ni hamatian tahe. Tung na jorbut do pangiburuan nai. Songon jorbut ni banuatoru tahe. Nala-nalana do songon nala niapi. Songon hilap sian Jehovah. Rope aka aik magodang. Dang terbaur hosa anggoroha haholongoni. Jaladang taraup akka batang aik. Tung sura pe olo sada bawa mangalehon nasa arta pineop na di jabuna. Bahen ali ni roha haholonganinian. Dang parduli ibana disi. Ola nido sahatna. Damang nainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Hobar tu topik minggu. Di hari Minggu naneng ro didok disi pajongjong bagas na martua, manang membangun keluarga yang bahagia. Totumar hite topiki membangun keluarga yang bahagia maju ganup rumah tangga Kristen. Asa marsitutu pajongjokon rumah tangga na martua, keluarga yang berbahagia. Keluarga na marhasonangan, na harmonis, na hobartulo moni rohani debata. Tentu godang do dipatupa halak, cara lao pasaut toni, ala memang ido harapan ni ganup rumah tangga, naing rumah tanggai rumah tangga na martua. Godang do aka cara dipatupa boha lao pasaut toni. Allah memang ikut berusaha do hita pasaut toni karena kebahagiaan itu tidak pernah datang sendiri. Dak kero sadiri kebahagiaan ditongani keluarga. Tua diaka keluarga. Ikonna pinatupa itu harus dikerjakan, harus diusahakan. Nah molo nakin sian epistel, naktajaha nakin di Kolose 3 ayat 10 1:20 sada. Takas do disi di patorang marhite na sinuraton ni Apostel Paulus. Akasi patu paun ni aka keluarga Kristen lao pasauton keluarga na martuai. Adong disi di Papua asa ganup baik ama, ina, anak melakukan perannya. Melakukan tanggung jawabnya dengan baik. Molo ama didok nakin, hai suami kasihilah istrimu. Peran ni ama, peranan suami di tengah keluarga supaya keluarga itu adalah keluarga yang berbahagia. Bagas na martua, maka seorang suami harus mengasihi istrinya. Songoninang parupuan istrinya harus tunduk kepada suaminya. Dan peran orang tua terhadap anak. Dan juga peran dan tanggung jawab anak terhadap orang tua. Jadi masing-masing memegang tanggung jawab peran yang harus dilakukan. Jala molo adong na sopatu pahoni, molo adong na lalai, molo adong na mengabaikan tanggung jawab manang peranan na ditongani keluargai, otomatis maul do dapot rumah tangga na martua, bagas na martua. Molo adong
nah tidak melakukan perannya, mengabaikan, lalai terhadap tanggung jawabnya, segama persauran, segama rumah tangga, tubuh ma akka konflik, tubuh ma akka masalah, bahkan jod-jod ma berakhir tu perceraian. Jala di bagasan tikion turpuk jami tadi hita tongdo. Mana ringoti bohado cara asabui dengan martua akka bagas ni halak Kristen, bagas ni halak na Porsea. Bahagia keluarganya. Nakim molo epistel tai Kolose tului menyoroti dari sisi tanggung jawab peran masing-masing anggota keluarga di tengah keluarga. Alai molo di ede manang kidung agung pasal waluon. Melihat dari sisi sudut yang lain ima cinta manang kasih, manang haholong-longon. Salomo melihat dari sisi kasih manang sisi cinta. Asabui keluargai martua berbahagia. Salomo melihat bahwa cinta, bahwa kasih haholongon sebagai dasar, sebagai pundasi yang harus dimiliki. Jala memang mulota jahado di Kolose tulu Apostel Paulus pe. Nungai do konibana Kolose tulu esa pelopat sebelum turpuk epistel nata jahanakin. Ibana pe, ibana do bahwa sebenarnya kasihlah sebagai pengikat. Kolose 3 ayat 14, Paulus madok dan di atas semuanya itu, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Jala imatong naneng dohono ni turpuk di bagasan tikion marhite edde walu ayat 5:1 pituon. Kasih menjadi dasar, kasih menjadi pundasi, kasih yang dapat mempersatukan, memperdamaikan, menyempurnakan persauran di tongani bagas nang maradopon akka na asing. Holong ni roha lau paulihon persauran ni amata tuinata. Holong ni roha paulihon persauran ni akka na marhaha marangi. Dohot hubungan terhadap sesama. Holong ni roha na paulihon persauran ni akka natoras maradopon ianakon maradopon natoras. Holong ni roha paulihon persauran ni debata dohot jolma. Jala holong ni roha tong paulihon persauran ni jolma dohot sude akka natinopa. Dakolan maradopon akadongan dongan jolma alai dohot ciptaan sesama ciptaan lainnya. Ikon holong ni rohai dotong. Na paulihon persauran asabui dengan sude. Alani do luar biasa pakorhon ni holong ni roha. Ido nanti dakon ni si Salomo marhite turpukon. Luar biasa pakorhon ni holong ni roha. Alani dido ibana ma diait onom. Taruhlah aku seperti materai pada hatimu. Seperti materai pada lenganmu. Karena cinta kuat seperti maut. Taruhlah aku. Aku nanidok nadison ima holong ni rohai. Ima cinta kasih. Taruhlah aku seperti materai pada hatimu dan lenganmu. Materai berarti simbol, tanda di mana tidak ada yang bisa lagi merubah sesuatu yang sudah dibubuhi dengan materai, berarti tidak boleh berubah oleh apapun. Tidak boleh dirubah oleh siapapun. Harus berlaku, tetap berlaku, kekal. Materaikanlah. Materaikan di mana? Di hati dan lengan. Materaikanlah cinta itu di hati dan di lenganmu. Kenapa harus di hati? Tentu
Molo dibaik di hati, dimateraikan di hati, karena hati adalah sumber segala tindakan, sumber segala perkataan, sumber segala sisi kehidupan manusia berasal dari hati. Karena itu hati harus dimateraikan. Dimateraikan dengan apa? Dengan cinta, dengan kasih. Molo nunga dimateraikan hati dengan cinta, dengan kasih, otomatis apapun yang akan terpancar melalui sikapnya, perbuatannya, sudah dipenuhi dengan cinta. Karena hatinya dimateraikan dengan cinta, dengan holong, dengan kasih. Jala didok musenakin materaikan di hati dan juga lengan tangan. Tangan biasanya organ tubuh kita yang selalu kita pakai untuk bekerja. Makanya mulu martanya kita kan, pasu-pasu mak naniula ni tangan na. Simbol apapun yang terhadap apapun yang kita lakukan. Walaupun sebenarnya seluruh tubuh kita ini ikut beraktivitas, ikut bekerja, tetapi yang cenderung dikatakan dipakai oleh orang umumnya adalah tangan. Materaikanlah dalam hati dan tangan, artinya tangan yang selalu dipakai untuk bekerja, berbuat, berbagi, memberi, materaikanlah tangan itu dengan cinta. Sehingga apapun yang dilakukan oleh tangan, semuanya membawa kebahagiaan dan sukacita. Nah, molo nunga termaterai roha dohot lengan, dohot tangan, marhite holong ni roha, totu songgop madisi akaparsauran nauli. Keluarga yang bahagia, bagas namartua. Nah, mangihut musebuah sama ikon holong ni rohai sebagai unsur yang sangat penting dalam membangun keluarga yang bahagia. Di Son Salomo muse madok, cinta itu kuat seperti maut nebana. Cinta itu kuat seperti maut, nyalanya seperti nyala api Tuhan. Di gobaroni mana kekuatan dicintai? Mulau bahasa Inggris sering tabigi kan, the power of love. Kekuatan cintai seperti maut, nyalanya seperti nyala api Tuhan. Karena cinta itu mampu menaklukkan hati manusia. Cinta itu mampu merubah manusia. Cinta itu berkobar, menyala, membuat seseorang berubah menjadi baik, menaburkan yang baik, mengubah dirinya untuk selalu melakukan hal-hal yang membawa kepada kebahagiaan. Itulah kekuatan cinta. Cinta bisa mengubah seseorang sehingga memakai hidupnya bermakna. Hidupnya bermakna bagi dirinya sendiri dan juga bagi orang lain. Itulah kekuatan cinta. Alani naing matutu memang sahab termaterai dalam hati dan juga lengan kita karena cinta itu begitu kuat merubah, mengubah, membawa kita menjadi seorang yang pembawa sukacita. Halak namian di bagasan holong, dia akan selalu memikirkan apa yang baik untuk orang yang dicintainya. Molo tadok holong rohat tatu sada halak, totu tapi kiri do boha carana asa las rohana. Selalu memikirkan apa yang baik, apa yang indah, apa yang disenangi, apa yang menyenangkan bagi orang yang kita cintai. Itulah kekuatan cinta. Milikilah. Seorang suami yang mencintai istrinya, ia akan melakukan apapun yang terbaik untuk istrinya. Pikir honon nama ahado bainoko.
asalas rohani inata. Sebaliknya juga, ahado baenoku asalas rohani amata. Cinta membuat kita memikirkan hal-hal yang baik, hal-hal yang indah. Tidak akan menuntut orang lain berbuat untuk kita. Dan adong halak rupani, holong doro haku tu inata nita. Alai, hei kusongonod do hoda, odo beno mutuau. Kamu harus begini sama saya. Orang yang benar-benar mencintai, dia tidak akan menuntut untuk dirinya dicintai, tetapi dia akan berpikir apa yang harus saya lakukan untuk orang yang saya cintai. Masing-masing berlomba berbuat kebaikan. Nah, molonga songoni totu bahagia mah. Tercipta mah keluarga yang berbahagia. Cinta itu kuat. Karena cinta itu bisa merubah kebencian, kemarahan menjadi pengampunan. Cinta itu bisa merubah dari yang lemah menjadi kuat. Cinta itu bisa merubah dari tangisan menjadi tawa. Kesedihan menjadi sukacita. Kegelapan menjadi terang. Cinta membuat kita mampu menerima kelemahan orang lain. Kekurangan orang lain. Songonaidoknya Apostel Paulus di Sada Korin 10 tolu. Kasih itu sabar, murah hati, tidak cemburu, tidak memegahkan diri, dohotakan asing. Karena kasih itu memikirkan kebahagiaan orang lain. Alani molongaju pang besongoni. Dangadong be masalah kekerasan di tongani keluarga. Dangadong be kekerasan terhadap anak. Alai nunga bui rap hudul, rap mekel komunikasi yang baik antara suami istri dengan suami orang tua dengan anak-anaknya. Itulah kekuatan cinta. Baru dia pitu musia didok. Kekuatan cinta luar biasa. Hidok di si air tidak dapat memadamkan cinta. Sungai tidak dapat menghanyutkannya. Molonunga termaterai, molonunga sahap holong ni rohai di bagasan roha, di bagasan ate-ate, AHP kondisi, AHP namasa tidak bisa digoyahkan oleh apapun. Dang magobe holong ni roha ala nunga sahap tua ate-ate ala niaka tantangan dohot kesusahan. Dang magobe holong ni roha ala niaka parsahiton ala niaka hapogoson dohot ala niaka na asing ala niaha. Cinta itu kuat, sungai pun tidak bisa menghanyutkannya. Air pun tidak bisa memadamkannya. Songo dia pe perhasaknya kahamaulon, perhasaknya kanamasa tidak akan bisa menghapus, meredam karena cinta itu begitu kuat. Nah sonari marhiti terpukon disude akka usaha natapatupa lau mangeahi songo juju ni topik dihita di bagasan tikion. Ima pajong jokon bagas na mertua, milikilah cinta sejati. Materaikanlah cinta itu di dalam hati dan lenganmu. Maka ketika cinta itu termaterai dalam hati dan lengan kita, seorang bapa akan melakukan yang terbaik. Seorang bapa akan melakukan perannya, melindungi, mengayomi, menjaga keluarganya, mengasihi keluarganya. Seorang ibu akan menjaga keluarganya, menjaga anak-anaknya, memberikan yang terbaik untuk keluarganya. Anak juga akan memberikan yang terbaik untuk orang tuanya. Apalagi tanggung jawabnya ke orang tua
di zaman milenial noaing. Mace gudang akka tantangan sian luar. Nya dia dopan nasida. Molo tong dope godang akka hamaolon nasobui. Ta selesai ho ditongani bagasta. Godang akka konflik nama baina kaya na kota. Kurang nyaman, kurang bahagia. Bohama nasida. Bisa melalui setiap tantangan yang datang dari luar. Contohnya rupanya narkoba, seks bebas, LGBT. Doh takkan asing, apalagi musen waing aka teknologi, akses teknologi, informasi macam murah, mudah dan bebas mereka lihat. Di semua peran orang tua, peran kita, songonna pinabotohoni epistel nakin nang songoni edde walu ayat 5:1 pituon. Mari, biarlah cinta kasih termaterai dalam hati dan lengan kita, dalam hidup kita. Jamot mahita mangaraduti, lau patu pahon sudia peran tanggung jawab ta ditongani keluarga ta. Amin martangiang mahita. Mulia tema Tuhan, di barita nauli noksahat Tuhami. Nah disungguli hatam hami naikon sahap matutu tu roha nami tu hati-hati nami. Holong ni roha nasiako. Asa marhitei margugo hami patu pahon akka holong ni roham. Pajong jokon akka parsauran nauli. Ito nga ni keluarga nami be maradopon akka dongan nami. Maradopon akan natinopang. Pasu-pasu parsahalai hami Tuhan, patu pahoni di bagasan ngulu nami. Pasu-pasu sudiaka rumah tangga nami, keluarga nami. Atiktung adong akka rumah tangga na marukil. Tuhodo Tuhan hupasahat hami urupi manasida. Patudu jala urupi nasida. Asa dapot akka jalan keluar na terbaik bui denggan muse. Rukun muse akka ganup keluarga na di bagasan akka hamaulon di bagasan tikion. Jupang ma akka keluarga manang bagas na mertua di ganup rumah tangga ni akka halak Kristen terlumubi huriam nadong di HKBP Cijantung. Margugo mahami Tuhan mangulahoni di bagasan ngulu nami. Pasu-pasu mahuriam saluhut ruas ni huriam. Pasu-pasu nang akan aposom na marhubas di tonga ni huriami. Asa toktong rarat barita nauli Tuhan terpasu-pasu jala taruli hami. Pargogoy hami mangula akka ulaon nami ganup marsada-sada. Sesama dosa pangalosyon nami. Marhiti anakmu Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Maret dehita sian buku de nomor 150 sia ayat 3:4. Solat
Ale jahuba di bata amanami situ tu marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Mau lihat tema di bornginan hupasahatami tu adopamu na mangiring-iring ulu nami mulai siana sugut manipat sadarion hipas jala sonang dohami. Laos bui matar patu pahami partangianganon. Songodalan nami laho manobaho mamuji ho laos nang majalo hatam. Nungataruli hami di hatam malai Tuhan artana argai. Na mangajari hami laho mangatusi holong di tonga-tongani persaripion. Pariana konon nang nahumaliangpi. Tutu holong budona marga sia saluhut. Alani suaton maholong ni rohana siakui. Asai mana mangojar hami saluhut. Keluarga per keluarga. Mian di bagasan pangajarionmu. Mian di bagasan asini roham. Mar parbuihon parbuih ni todi parbadia. Parbuih ni holong. Gabi habaoran ni paso-paso ma. Saluhut ngulu ni ruas ni huriam. Akana porsia diho. Alani mauliate madiho. Paso-paso mahatam na hujalo hami boronginon. Asa pargugu medi hami. Laho maka tidak koko dohot mangi hutoko. Paso-paso masaluhut ruas ni huriam ditongani bagas nabi di boronginon. Dinarap martangnya kami. Laho mano baho saluhut nasab ngulu nami. Hamulation nami pujion nami tuho. Atong mian maho ditongan ni bagas ni ganup ruas ni huriam. Mangaramoti aria dohot borongin. Padahon akaparmaraan, padahon nang akatahitah ini sibulis. Makauli di bagasan holongmu nama notongi. Asa mardame sonang saluhut ruas ni huriam. Aka namarama marianako mardonga saripe dohot saluhut aka pangisi ni bagas nabi. Pos marohanami diho. Ho madongan nami. Ditongan ni bagas nabi. Hubua kami borongino nakadongan nami ruas ni huriam nangakadongan nami akasaha porsiaon. Natongod marukil di tonga-tonga ni parnguluon nasida. Sialani akaulaon nagabi masohot siya nakaparkarizuan. Jala sumurut maakadalan ningulu. Ala ni Tuhan tung papos marohana sida. Jala tung sariho manasida Tuhan. Say ukapi madalan ningulu na dumenggan. Dohot pacarian natama. Asa tung sumuang malas siroha gugo nang pos siroha tuadopamu. Hubua kami nang akadongan namin natongon di obason na di bagasan nakaparkilo na ni parsahiton. Ala dia ka nang sitaonon na maragami. Tung tuho mahami mga lualu. Tatap jama jala hauli masaluhut ruas ni huriam. Natongo di tonga-tonga ni parsahito di bagas nabi. Nang malo di tonga ni rumah sakit na pihak di poduman na dirawat di jabu di rumah sakit. Tuk tangamu na marmuliai masurdukon. Asabui sumuang magugu hahipason lasiroha di ganup aka ruas ni huriam. Paso-paso nang akasipanganon ubat para medis dokter nabui dalammu. Pasahaton aka hamalumon paso-pasom tu ganup natongo di tonga-tonga ni parsahito pe. Alani Tuhan di homa saluhut ngulu nami. Di saluh homa saluhut nasa pardalanan ni nang ruas ni huriam. Lumubi ma di pangaradion nami Tuhan. Di nalamar saka mahami to tanggal 5 Juli. Pukau nami parmingguan ala nunga masohot mulai sia bulan 3 bulan Maret. Alaya sini roham nunga di loas sohami neng mamuka tu bulan Julion. Atong tu homa hami mangido pangurupion. Tung parbisuhi masaluhut ruas si huriam. Moloy pedang ikon jupang songon kasomalan na ukula hami nasa lelengon. Ala ni pakorhon ni sahit na songgop tu portibion. Atong tung bisuk manasya koi na manonggopi saluhut ruas si huriam. Asa totong majamoton hahipason na. Majamoton unang lamrarat virus COVID-19 siyaon. Asalam tu sadana jalan tung tiurna parrohado hot pikiran nami manang songod dia pesipato pau ni huriam hobartu aturan-aturan na pinatupan ni panggonggomi nami nang na pinatupan ni
protokol kesehatan tung loas mahami majalui unang masa parungutunguton unang masa namar sigulut unang lamurarat akka sahiton alai bui mahami pakiamu mangitopi dohot nang mengebati mangurui saluhut nasa hararahat ni virus COVID-19 atong todim top di porbadiama na mangazari hami saluhut hubo kami mabangso namion asa saluhut di nama rukil hinorohon ni pangkosa-kosa ni sahit na songkopi tung tutangamu mahami mga lualu ay tukdoho Tuhan patupahos saluhut na atong mangelehelek mahami di bornginon itopi masaluhut akasahiti jala ajari masaluhut nasa bangso nami asa huja motok kami asa huja gahami unang lamurarat lam mangerbang lam berkembang harararat ni sahiton alelam sumurut manian asa sumuang magugo nami sumuang maparsaoran semua manalasi rohanami tu tik-tik kinanaingro upasahatami masaluhut na kadungan nami natongo ditongani rumah sakit nuaing saluhut masyarakat alani parsahitot COVID-19 on tung tutangamu maho panggogo kami daging nang tordina lehon mahasabaron lehon maposni roha lumubi ma tung lehon mahamalumon ni sahit na ni adopan nasida parguguya ka dokter na totong ikom marukil mga dobi ay nasida manajumonok tumaray alay marhiti-hiti padonganiomu aka dokter aka para medis par rumah sakit saitong do tangan-tanganamu asa agabi pakiamu madalan ni hamamalum dalan ni lasiroha dohot paso-pasom tu saluhutna paso-paso panggonggomi nami asa tung marbisuk mabahin na dumengga di tonga-tonga ni kebijakan asalam tung takas nama pardalanan di bangsoon mardame sona kami jala taruli di akal lasiroha tu parhebang ningulu doho tu akadalan ningulu na dumengga tu tek-tek kinanengro ima ele-helek nami di bagasa bornginon ramoti iring-iring mahami jala si sadusa pangalasian nami marhiti Jesus martangia kami tuho amin. Mari dimahita sian nomor 715 ayat 1 2 laos papunguhon pilihan. Ali di bata manami na di banua gijang hodo hararuan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dot nasau libasa na mauliutus. Upasahat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabi wap na khusus di jolom.
Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar haseang hami peleanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalamu tadahami godang nis lehon-lehon mitu hami. Asal girgir hami madok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita martangiang ditangiang alea manami. Alea manami na di banua gijang, sai pinar badia magoarmu. Sai Roma harajaonmu, sai saut malong ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sai sama dosa nami songon panesa nami, idosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami tu gihun tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayurona puna harajaon. Do tugun, rodia sangapon saliling nililing na. Amen. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus, dot holong ni rohani debata ama. Dot parsauran ito di porbadia ma, maddongani hamu saluhutna. Amen. Mulai tema dihita, tu sudah ruas ni huria manami nanami narung di bagas tabe. Selamat malam madihita. Oras. Sari pengajaran di anak kona asal berjuang.